Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor to apni khan logote loi kena aishe. Ceasefire Monitoring Board khan para 15 defectors khan laga ID card tu cancel kuri di ase koina khobor janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu janibo ase, Ceasefire Supervisory Board tai khan para tu 15 manu khan kun para N Kitovi Zhimomi impeachment kora time te GPRN NSCN khan para April 21, 2024 para ulai jaise, etu khan laga ID card tu cancel kuri di ase koi ase. Letter tu address kuri kena Supervisor GPRN NSCN-U Staff Officer aro CFSB CFMG Chairman ke dishe, etu te tai khan para koishe etu cancel tu GPRN NSCN-U khan para request kora la hisab para etu cancel kuri dishe koi ase. Aro etu bi koi ase, Lokia designated camp Zunheboto district te thaka tu, itya tu NSCN GPRN-U khan laga occupy te nathaka hoi jaise, etu nimite etu ke denotify kuri di ase koi kena khobor tu janai di ase. National Food Security Act Nagaland khan para free para ration di thaka opor te confusion hoi thaka laga opor te kotha koi di ase. Sources hisab te khobor tu etu janibo ase, central government para food grain free para public khan ke ponchai di thaka etu te tu kunba manu tu charges kuri ase koi kena confusion ulai ase koishe. Etu nimite khobor tu etu janai di ase, 2028 tak te tu National Food Security Act 2013 laga beneficiary Nagaland te kiman ase sob ke tu free para ration khan tu di ase koi kena khobor janai di ase. Etu la opor te President of All Nagaland Fair Price Shop Association V Pushka Aomi tai para koishe, government side phane para tu nohoile bi department side phane para tu etu charges khan lobole eku permit tu dia nai koi ase. Tai para koishe state te 1330 fair price shops ase, etu khan bitor te kunba para public khan logote charges khan kuri thakishe koile tu tai para koi ase report tu kuribi, District Civil Supply Officer logote report tu kuri dibi koi ase. Etu la opor te Dimapur District Fair Price Shop Union President Shihovi tai para bi confirm kurishe, local FPS shop khan ke beneficiary khan logote food grains laga dam tu charges tu nolobi koi ase. Officials aro shop owners khan para directive dia piche te bi beneficiary khan bitor te bishi confusion tu ulai ase koishe. Etu nimite aro ekbar remind kuri di ase, etu food grains khan tu free para public khan tak ke ponchai ase koi kena khobor tu janai di ase. Monday te Dimapur te ekta hadsa hoishe, juntu te hati para ekta manu kuntu indecent village laga ase, tai ke tu hati para morai dishe koi kena khobor tu janai ase. Etu incident tu enika hoishe, tai tu Daldali Reserve Forest te bamboo shoot bisaribole phijor 4 baji nishina te ulaishe koishe, aro tai la dead body tu 9 baji phane tu hati para morai kena thaka tu bosti manu khan para paishe koi kena khobor janai ase. Government para Wildlife Week 2024 etu observe kora la nam para Nagaland Zoological Park te student khan kiman ahibo sob ke tu free entry di ase koi kena khobor tu janai di ase. Etu announcement tu Director of Nagaland Zoological Park Rangapahar, Dr. C Zupeni Changlai tai para announcement korishe, aro free entry tu October date 2 para loi kena October date 8 tak te student khan ID card khan loi kena aishe koile tu tai khan tu free para zoological park te humabo dibo koi kena khobor janai di ase. Etu nimite students khan kiman ase sob ahi kena etu laga faida uthabi aro wildlife protection aro preservation etu laga opor te tu janibi koi ase. Noklak te free cooking aro free baking courses khan tu di ase koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Deputy Commissioner Noklak para information tu dishe, District Administration aro District Hub for Empowerment of Women tai khan tu free cooking aro free baking courses tu Noklak te observe kura ase koishe, aro free cooking courses tu October date 3 para loi kena 5 tak te hobo, aro juntu te 20 manu khan para ahi kena etu te participate kuribo paribo koi ase. Aro etu logote free baking courses bi dibole ase, juntu October date 10 para 12 tak te dibole ase, aro etu te 15 manu khan para ahi kena join kuribo paribo koi ase. Etu nimite candidate kun khan interest ase, tai khan tu nam, address aro contact khan tu opor te WhatsApp contact number di thaka tu October date 1 laga age para submission tu kuri dibi koi kena khobor tu janai di ase. Nagaland para 33 manu aro Manipur para 38, enika hi India para bishi manu South East Asia te jai kena cyber slave te phasi kena ase koi kena khobor pa ase. Sources hisab te khobor tu enika jani pa ase, India para bishi manu South East Asian country Myanmar, Thailand etu khan te high paying jobs etu khan dibo koi kena tai khan ke koi kena tai khan tu kam bisaribole ja khan tu bishi phasi kena ase koi kena khobor tu jani pai ase. Khobor tu enika jani pai ase, tai khan ke tu bhal job dibo koi kena offer tu kuri ase koise, aro etu offer kuri kena tai khan tu country te puncha pichete tu tai khan te tu cyber fraud aro illegal activities te hali die koi ase. Aro judi tai khan para etu instruction khan tu follow nakurise koile tu tai khan la passport khan tu seize kuri die aro tai khan ke tu jail te hali dibo koi kena dhamki die aro tai khan ke biya kam te hali di ase koise. Report hisab te etu jani pai ase, 2022 para 24 bitor te 29,466 Indian khan tu Cambodia, Thailand, Myanmar, Vietnam etu khan te jaise aro etu khan tu wapas naha hoi jaise koise. Jun tu te India laga North Eastern state te 33 tu Nagaland para ase, 38 tu Manipur para, 92 Assam para, 20 Sikkim, 18 Meghalaya para, 14 Mizoram para, aro 12 ta Tripura para, aro six Arunachal Pradesh para jai kena ase koi ase. Etu nimite Indian government khan para high level inter-ministerial panel tu set up kurise aro central government khan para states aro union territories kiman ase sab ke tu ground level verification tu conduct kuribi, etu harai kena thaka manu khan laga aro report tu submit kuribi koi ase. Manipur te security forces khan para rescue operation kura time te arms and ammunition khan tu bishi paise koi kena khobor janai di ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pai ase, Manipur te security forces khan para duita Meitei youth kidnap kuri kena thaka bisara time te arms and ammunition khan bishi lukai kena thaka tu dhora paise koi ase. Operation tu CRPF aro Manipur Police khan para jointly kurise aro tai khan para southern part of Manipur, Phaosampi Kwakta etu jaga te operation kura time te several ammunition aro arms khan tu dhora paise koi kena khobor janai di ase. Joint teams khan para dhora khan saman tu duita submachine gun magazine logote dhorise koi ase, single barrel gun, tinta MM pistol, ekta 40 MM grenade, 50 blank round aro 15 live ammunition round aro duita pempi etu dhorise koi ase. Etu dhora saman khan tu Manipur Police logote hand over kuri dise koi kena khobor tu janai di ase. Tripura laga youth ekta Karimganj te rupees 2 crore la drugs loi kena ja time te Assam Police khan para dhorise koi kena khobor tu jani pai ase. Sources hisab te etu khobor tu jani pai ase, Tripura laga youth ekta para heroin juntu rupees 2 crore laga dam ase, tai tu Superkandi Karimganj area te tai la gari para loi ja time te Assam Police khan para checking kura time te dhora paise koi ase. Dhora manu laga naam tu Rahul Gola ase aro tai tu Tripura laga ase, tai tu tai laga Scorpio para heroin 355 grams tu loi kena jai thaka tu dhora paise koise. Police khan para tai ke arrest kura pichete tai la opor te NDPS Act under te case tu registered kurise aro tai tu police la hath te pathai dise aro further investigation tu cholibo ase koi kena khobor tu janai di ase. Maharashtra government khan para guru ke tu Rajmata, Mother of State declare kuri dise koi kena khobor tu janai di ase. Sources hisab te khobor tu etu jani pai ase, Maharashtra government aro tai laga Chief Minister Eknath Shinde para Monday te officially etu tu declare kuri dise, guru ke tu Rajmata nohole bi state of a mother etu tu announcement kuri dise koi kena khobor tu janai di ase. Announcement kura time te tai para koise, guru tu Hindu laga faith te ekdum important jaga tu capture kuri thake aro tai khan tu guru ke maternal figure etu sai thake koi ase. Tai para etu bi koise, guru laga urine aro guru laga dung etu khan tu traditional healing practices aro agriculture uses khan nimite bishi manu ke modot kuri ase koise. Tai khan laga hisab te guru laga urine, guru laga pisap tu medical properties bishi ase koise, aro etu para manu ke healing bi kuri thake koise, aro cow dung, guru laga paikhana tu soil fertility, mati ke bhal banai thake, aro etu para farming kura, kheti kura manu khan ke bishi modot kuri thake koi kena khobor tu janai di ase. Ukraine aro Russia bitor te larai hua tai aji tak te Russian khan la soldier 6,50,000 tu morise koi kena khobor tu janai di ase. Ukraine khan laga General Staff Armed Forces khan para etu report tu di ase. February 24, 2022, jitia Russia aro Ukraine bitor te larai ulaise, utu din para loi kena aji tak te Russia khan tu 6,51,810 troops tu morise koi ase. Etu bitor te September 29 te ek din para hi 1170 Russian khan tu morise koi kena khobor janai ase. Etu ekla nohoile bi Russian side para tai khan tu 8869 tank tu phatai dise koi ase, aro armor fighting vehicle 17,476 etu bi loss hoise, aro fuel tanks aro vehicle khan tu 25,495 tu loss hoise koi kena etu khobor janai ase. Aro dusra loss tu artillery system 18,795 loss hoise, 1204 multiple launch rocket system etu bi loss hoise, 962 air defense system, 369 aeroplane, 328 helicopters, 16,186 drones, 28 ships, boat aro ekta submarine Russia khan laga etu khan tu sob Ukraine laga war te joli jaise nohole bi phutai dise koi kena khobor tu jani pai ase. Khobor tu iman te shesh kuribo, jaldi notun khobor loi kena apni khan logote ahibo. Nagamese khobor logote update thakibi. Notun manu channel sai thakise koile tu subscribe kuri dibi.